Witam wszystkich w ten piątkowy poranek. Piątkowy? Piątkowy. Tak, wróciliśmy do jakieś niecałą godzinę temu z terenu gry. Po całej nocce walki. No i co? Łapiemy oddech, zjedliśmy śniadanie, zmieniamy repliki na dzienne. No i zaraz wracamy walczyć, bo samo się nie wygra, nie? A my jesteśmy już troszkę dojechani. Nasi są już w terenie, bo oni zeszli szybciej. A my walczyliśmy do ostatniego. A i tak nie udało nam się osiągnąć pełnego sukcesu, jeżeli chodzi o zadanie. Więc co? Chyba tyle takim porannym raportem i widzimy się w terenie.